Bugyaban dami. 1K. Let's go. 2K. 2K. 2K na ko. Ayaw. 3K. 3K na may gamay na lang. Bugyaban na. Gamay na lang. 4K. Let's go. 5K. Kita na lang kung kauban. Nasa likod. 5K. Bugyaban. Here we come. Yay! 6K. 6K namin. Nindot kay Dio. $7K na. Ikan na to. Pick and pack. Kuling. $8K namin. 8K plus 2.5 na warm up. Apoy na. Plus 10 ako. Ha? Tuyok naman eh. Ay, Diyos ko Lord. 18? Oh, 18 na daw sila. I-pray na to sila. 32 meter on. 32 kayo target. $9K. Apoy, mangkaya na nga 9K. 9K. May pa niyang kauban, kusgan kayo. 10K namin. Road to asa man Iloilo nila. Mga kusgan. Hey! 11K! 11! 17 naman po daw. Plus 2.5 ma'am. 2.5 ma'am warm up. 11. Gikan na to sa pick and pack din. 12K na rin! 1, 2, 1, 2. 13K. Chika-chika rami, 13K na day. 13K, panay baon. Pandesal. Ang kalatungan katong sa likod, murag Hindi makita. sa tabok. Katong nasa pinaka-right. 14K na rin. 14, dali ra kayo. Ano mag-leg sprint? Namaya. 15K. Ikan sa pick and pack. 24K. 24.5K. Oh my God. Maulaw ta sa... Maulaw ta. Taking. Yes. May lang, ginawa. Yeah. Maulaw ta 24 eh. Ay, paklaro ka na lang. 16K. 16 na. Sila, 25 na sila. 25.5K. Abi boy. This is how I feel. Butong din, no? Butong. 17K. Ako. Sila. Danjulihon. Danjulihon. Here we come. Wait for us. Ugyaban. Almost there. Right. Welcome to Danjulihon. This is me. After 20. 7K. Still. Going strong. Still running. This is for 42K. My Iloilo finals. I hope I can have a good time. Sanay mong multi-cup ang pick-up po. Sub 420. I hope. Yay! 18K namin! 1.8! Almost na sa Ugyaban. 4K na lang siguro. Yep. 4K. 19K. 1.9. Abot namin mag Ugyaban. Murag less than 3K na lang. Subida man.
Wow! Doon ako mo naman na tumo. See you sa pick and pack. Lo. 20 kilometers. 20. See you sa Ogyaban ng 21. See you! Inugyaban! Yay! 21K! Woo! Oh! 21K otro! 28! Finish line! Woo! Last, pila? Yung nakastorya. Oh, babay na. Nakot din dyan. Friends. 1, 2, 3.